Di tengah hiruk-pikuk pasar, Bolu duduk sendirian, basah menggigil. Langkah kaki berlalu, beberapa mengusirnya. Perutnya kosong, hatinya semakin rapuh. Bolu mencoba mendekat ke warung. "Pergi!" Suara itu menusuk lebih dingin dari hujan. Ia menemukan sepotong roti basah. Dikunyah pelan, sekadar bertahan malam ini. Hujan mereda, cahaya samar muncul. Sebuah tangan kecil terulur hangat. Untuk pertama kalinya, Bolu menangis bahagia. Harapan itu nyata.